Il y a encore des gens qui vont chez Starbucks parce que vraiment là, c'est pas possible. La part de cake citron, elle est à 4 € et moi, je vous fais tout le gâteau pour ce prix-là et en plus, je vous donne la vraie recette comme d'habitude. Dans un saladier, vous versez 200 grammes de sucre blanc et ensuite, vous venez zester 2 citrons. Ensuite, vous rajoutez 3 œufs et on mélange avec le batteur électrique. Une fois que le mélange a blanchi, on rajoute 10 centilitres de crème liquide entière, puis le jus d'un citron. On mélange à l'aide d'une maryse et on rajoute une cuillère à café de levure chimique. Et ensuite, on vient rajouter 190 grammes de farine en 2 fois ou 3 fois. C'est-à-dire qu'à chaque fois, vous mettez un petit peu et vous mélangez, et ainsi de suite. On rajoute ensuite 70 grammes de beurre fondu refroidi, c'est important. On mélange et on finit par rajouter 3 cuillères à soupe de graines de pavot. Je verse ça dans un moule à cake de 25 cm de longueur que j'ai chemisé, et ça part au four pour 1 heure à 160 degrés. Pour réaliser le glaçage, j'ai versé 250 grammes de sucre glace, dans lequel j'ai rajouté au fur et à mesure du jus de citron. Il faut que vous arriviez à obtenir une texture blanche et liquide, mais pas trop. Vous versez le glaçage lorsque le gâteau est refroidi, et ensuite vous laissez figer encore 2 heures au réfrigérateur. Voilà le résultat, n'hésitez pas à vous abonner pour découvrir une nouvelle recette par jour.